Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai ramma nhtoi asak laban rai u ga, ngu nna, anhte tawng ya mi na ten hta Satan a sung sala tai, Satan shangun ai bungli lam ni hta e hkan galaw gun hpai nang, hkawm sa nang rai nna, agam chyalang rai yubak tsip tai rai, lani mi na nhtoi hta e, ngarai hta tsin-yam tsindam ra na madang kaw nna anhte hpe hkye mawai hkrang shaw la, anhte sumhkawng sa lam ni nlang hte hpe jasan jaseng shachyoi shapra ya rai nna, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya hta anhte hpe shagrau shaw rai. Lani mi na nhtoi hta sumsing a sali wunli hpe hkam la lu ga she, dai htani htana asak a hkrun lam hta e chyeju hte lam woi ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw anhte Jinghpaw Hkalup Hpung hta ramma nhtoi asak laban ngu nna, lani mi na nhtoi hta e anhte a na prat labau ni hpe e, kahpa galai let lit la woi awn sa wa na ramma ni hpe jaw ya Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn nna, anhte a man hta e prat pra sak hkrung ai ramma shingtang sha ni a prat hta e, shanhte hpe shagrau shaw rai nna, nanhte hpe anhte grai manu shadan ga ai yaw ngu nna, shagrau sha-a let nna, anhte lani mi hta kalang October shata 10 ya hte ni dik hkrum ai laban hpe e, ramma nhtoi asak laban ngu nna anhte galaw nga ga ai re ai. Dai nhtoi hta e, ramma ni hpe jaw ya Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ramma ni hpe shagrau ai, dai hta grau nna, anhte nlang hte nanhte hpe grai kam ga ai yaw ngu nna, shanhte hpe lit shatsam ai nhtoi mung rai nga mi ai re ai. Dai ni na mungga ga baw hpe e, ginjaw kaw na nan jaw tawn da ai, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ramma ngu ai ga baw nhpu hta e hkawn tsun wa na re ai. Yang gaw, anhte lai wa sai, April kaw galaw ai hpung shawa zuphpawng kaw nna, Jinghpaw Hkalup Hpung ni hku na gaw, ya dai ni na anhte a na prat kata mabyin masa lam ni hpe e, sawn sumru yu rai nna me e, anhte a na prat hpe e, grai naw gaw gap ra nga ga ai, ngu ai hpe e, mahtai lu rai. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hpe anhte 10 ning masing hku na anhte sa wa na re ai. Lani mi na nhtoi hta shadip jahpang nga ai Wunpawng gumrawng gumsa mungdan ngu ai, byin wa shani jahkra ngu ai dap ting ai lam hte, nang ngai anhte yawng gaw shani shagu na sumhkawng sa lam hta e mungdan hpe gaw gap ai magam ni hta shang lawm ai ni re ngu ai hpe e, anhte hpe aten shagu hta e shadum jahprang taw nga ai ga baw nhpu gaw anhte hkawn sa nga ga ai re ai. Dai ni ramma, manu dan dik ai asak aprat hpe lu ai ni re ai. Atsam ningja rawng dik ai ahkying aten re ai. Ndai ahkying aten hta e mungkan na law dik ai Satan a agung alau lam ni hta e, anhte prat hpe n shaza kau sha, kring mading ngang kang ai, dai hta grau nna lani mi na nhtoi hta hkyik hkam ai ngu ai sumhkawng sa lam hpe gaw gap nna, naw byin nem nga ai anhte amyu sha ni a na prat maka lam ni hpe sharawt shatsaw nna, shatsawm shahtap ai hte nna, anhte ninggawn mung masa hta rawng ai i, shadip jahpang nga ai Wunpawng gumrawng gumsa mungdan, anhte ramma kashi tang sha ni a lata kaw re ngu ai hpe e, dai ni lit langai hku na hpai wa shangun yu ai. Yang gaw, anhte ginjaw kaw na, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hpe e, anhte hpe jaw rai gaw, ngai mung, hkaja lam ni hpe bai galaw wa re ai hta, mungdan ni a na hkrat sum mat wa ai lam ni law law hpe e, hkaja hte hpa majaw ning re, byak su ai mabyin de du wa chye a ta? Maga mi de kring mading rai nna, mungdan hpe e dap hkun kaw nna, nambat langai mungkan ngu ai, nambat langai mungdan ngu ai jahpan hta rawng hkra rai nna, gaw gap gaw mungdan ni a na jahpan hpe e yu wa re ahkying aten hta gaw, shinggyim masha ni a na nga pra sak hkrung sa lam na, myit jasat, tsun shaga ai lam, galaw gun hpai ai lailen ni, ningli ni hte na hkawm sa ai asak lagaw ni gaw, grai na ahkyak ai ngu ai hpe e, mu mada ai re ai. Ni dik htum ai ga shadawn langai hpe tsun ga nga yang, ya hkyeng British a hpaw hkang jan a na, makoi mayam lamang hpe, ngai shana tup n yu a, n yu ai sha dat ai, labau ni yawng hpe bai hka jau wa ai. Dai gaw alet ni rai na, Singapore mungdan de ma ngai du mat wa re ai. Mungdan de du mat wa ndai, shanhte labau ni de du mat wa re ai. Singapore mungdan a na mabyin masa lam ni hpe dai ni nu wa ni hpe hpyi mi htawng mi dum yu ai. Anhte a na sharin la hpa kaba hpe mu la ai hpe majaw, ndai hpe htawng mi dum ai ga re ai. Singapore mungdan gaw, Miwa amyu sha ni jahpan hta e tsa lam shatan 74 hte 75 hku yin nga. Dai hta e, Malay amyu sha ni gaw dai gaw e tsa lam shatan 20 daram nga. kaga gala Tamil hte seng ai ni dai gaw tsa lam shadang 10 hte kaga amyu kawpa ni mabyi 800 kaw tsat ai na nga na mai myit na. 1995 ning, anhte Myen mungdan shanglawt lu ai hpang, 17 ning la a hpang she, Malaysia mungdan kaw na shanglawt lu ai, gasat la n re ai. Amyu baw sa n bung hkat ai ni hta e, mung masa lam hku na ningmu jahku la na matu nau yak ai rai majaw, Malaysia ni hku na shanhte hpe gaw shapraw, praw praw nga, expel, dan jaw, shanhte na labau hpe yu wa jang, Singaporean were expelled from Malaysia, nga na shanhte dai hku dut sha. Bai nhtang yu dat ai hta, mungdan hpe gaw gap saga nna yu dat ai ten hta e, nga hkan sha ai sanghpaw mare machyi langai hta ngai na shanhte gaw hpa nga. Hka pa na Malaysia ni ginlen ya yang she, mai lu nna, mai hkrung na madang lu. Dai ten na nambat langai lai na, Lee Kuan Yew hpa baw tsun a ta nga yang, shi woi wa sa wa ra na re. Rai timung, mungdan hta hprang sut rai ngu wa zep kawp n nga, jahtum jalai hka hpe pa na manang ni ginlen ya yang she, len ya yang she, mai lu ai madang kaw lu rai maw? Shi ga kaba langai mi tsun. Anhte mungdan hpe gaw gap na matu, nhprang sut rai, hpa n nga ai. Anhte hta nga gaw masha sha re. Dai rai majaw, dai ni kaw na anhte masha sut hpe hpang ga. Masha sut lu na matu gaw, kaja ai masha law law anhte hta nga ra. Shi myit n jau ai shaw. Dai rai majaw, nambat langai kaja masha tai na matu, kaja masha na hkungga kaw na jahkrat shangun ai nlang hte hpe anhte shawng seng kau ga. Anhte Malaysia mungdan kaw na pru wa ahkying ten hpa dan n nga gaw, masha sha ga, dai majaw anhte kaja masha tai na. Mi tsun ai hte maren makam masham hku na, Buddha makam hpe kamsham ai ni, dai kaw e tsa lam shadang 31 daram nga, Hpara kata tsa lam shadang 20 nga, Hkristan dai ga e lawm taw nga 18 ram nga, dai ga e kaga Hindu, Taoism ni zawn ai ni nga, masha hku na yu ga yang anhte baw sang daw wa hkrung taw nga, ningmu jahku la na matu yak ai rai majaw, dai ni nang ngai anhte mungdan hpe lani mi na nhtoi hta e mungkan hta nambat langai mungkan kalang de du wa na matu, nye amyu gaw grau ai, na amyu gaw grau ai, nye makam gaw grem ai, na makam gaw nyam ai, ngu ai lam hpe jahkring tawn da ga. Equality ngu ai, rap ra ai tara hku na anhte sa ga. Dai majaw nambat langai English ga hpe shanhte mungdan na madung ga hku na shanhte jai lang mat na galaw hpa ai. Anhte gaw masha ahkyak ai re ai majaw, masha na akyang masha galai ga. Dai majaw corruption, zero tolerance. Mayun mungga sha lam hpe sep kawk nan myit n galu ai, kalang ta ahkyak na. Prat hkrun lam hpe n di n da ai na nga ai sumtawng sa lam, gypsy lifestyle hpe sep kawk Malaysia, dai Singapore mungdan gaw e hkang jaw. Kara majoi galu galang shi ya lam na baw ni zawn re, kanu kaga na hkumhkrang hpe jahten shaza zawn re, manu mangku re, bupun sumraw ai lai let kaw na akyang lai let ni yawng hpe shachyut gaw. Dai ni nang ngai anhte mungdan kata gaw, akyang lai let hkyen tsa mayu kumhpa sha mayu ai, tinggyeng ahkyu tam ai, mungdan a magam bungli galaw ni hkrai hkrai hte chyat taw re yang, anhte mungdan hpa nga shara gaw, ngang hta hpa rap ai byin ai hte kadai mungdan kaw na ni mung, anhte gaw sa arang di kam na n re ai. Dai majaw, nambat langai, kaja ai mungdan langai mi byin na matu, anhte hku na akyang kaja rawng ai, masha kaja anhte tai shaw ga. Mungdan langai mi, grai ngan ai na rit kawp hte hkrak ai na, tengman rap ra lam hta prat hkrun lam hpe gaw gap ai mungdan langai na ningja hpe shakut lu na, dinghku mi ahkyak. Dai majaw kanu kawa ni, tinang a kashu kasha hpe atsawm sharin ga, hpaji hpe madung dat nna sharin shawn ai. Hpaji chye ni sha ngu dai, akyang lai let tsawm ra re majaw, nta gaw e, maza kabai kaw na hkawt, tinang a yup rawng rup ra hpe pyi atsawm sha rai na, jahpawt rai jang atsawm dem kau hta kaw na hkawt ai na sharin shangun ai. Mungdan langai hpe gaw gap ai hkying aten hta, mare ting hta maza mala u hpe n taw hkra shi shi. 2015 ning hta e, nambat langai wunji chawk tai wa Lee Kuan Yew nga ai aten hta e, shi hpe mungdan e, anhte Singapore mungdan na kawa re, shi hpe shahkau. Nnan gaw gap wa aten hta, shi hpe grai hku le i, ndai wa gaw ana shi she re. Jahtum shi hpe bai myit mada, jahtum shi hpe bai mu ga gaw, anhte mungdan na kawa kaja shara gaw nga kau ta shi. Hpa majaw dai ga hpe lu tsun ai. Singapore mungdan dai ni mungkan hta e, nambat langai mungdan ngu na, America zawn re, Japan zawn re, i kaga su ga yung ga, masha jahpan dik hkra law mungdan hte kahpa shadawn nna shanhte lu ra. Mungdan masha wan 500 nga ai. Malaysia mungdan gaw wan 37 nga ai mungdan hta GDP gaw i mungdan a shang gumhpraw gaw billion 4 law jang, htam manga law ai Lamu ga shara dai hta mung n ka tam, shanhte mungdan ting a na lamu ga ginra gaw, square mile 281 sha, Yangon mare ram n tam ai. Rai timung, Malaysia mungdan a sha hkum hkraw hta e, billion 4 naw jan ai shanhte. Malaysia mungdan ting na sha hkum hkraw gaw, daning ni hta e, billion 344 sha mu. Singapore mungdan masha jahpan 5 naw yaw, ndai 500 naw yawng ai. Rai timung, shanhte na, shaning ni a na, sha hkum hkraw gaw, 344 billion. Dai kaw sha hkring nga i, masha langai mi hku na per capita nga na tsun ma i, langai hpra na sha hkum hkraw, Malaysia mungdan ni nawn ai rai majaw shingdaw na tai ga i. Malaysia mungdan na masha langai sha hkum hkraw gaw, laning ni hta 73,000 hku na shanhte sawn ai. Singapore mungdan na sha hkum hkraw gaw, mara masha langai mi hku na sawn ga, laning ni hta dollar 7,000 jan. Dai mungdan langai hpe gaw, ngai tsun sharin 50 jan hpe nhtang shangu dat. Malaysia mungdan shanhte hta e matsat ning jau na British ni kaw na shanglawt lu ai. Anhte Myen mungdan 17 ning ja nna shanglawt lu. Kaja masha hpe e gaw hkap dat ai hte, kaja kyang lai lai langai mi hpe gaw hkap dat ai hte, mungdan langai na mabyin masa lam ni gaw dai ni mungkan hta wa shakap shai mai mat wa ai, ngu ai ga shadawn langai hpe e mu mada lu ai re ai. Yawng dai ni na mungga ga gaw hta e, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw hkap na ramma nna tsun wa ahkying aten hta, ngai ngai hkrai na myit shingran lam, Chyum laika hta mahta na anhte gaw hkap na lam masum hpe tam madun nna, dai ni na mungga hpe hpungdim na re ai. Jinghpaw mauhkan hpungdim jaw hku na gaw, lai wa sai 1977 ning, 45 ning aten kaw nna, lai wa sai 45 ning aten kaw nna, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai ga baw hte nna, anhte sa nga ga ai. Dai zawn re na, anhte sa nga ga ai, Chyum laika mungga hte hpe nkau mi, adun pru ai ni nga na, lu mi nga na rai timung, na ga gaw shi hkying lang ang ram mi na, n ga na ga na sai. Yawng dai ni na anhte na sumsawng sa lam hta, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai ngu ai, pandung kaja wa na, dai ni nang ngai anhte na sumsawng sa lam hta gau ai i? Tsawra myit madun lu na masha mung gaw, kaja masha sha rai n loi lu lu ai. Masha shaga dai ni na Satan gaw gunglau nga mungkan hta na matu, nye a matu nga na tinggyeng lam ni hta e, man naw maka naw, myit numshawn shaw nna prat hkrun lam hpe gaw hkap mayu masha ni law law nga ahkying aten hta, dai ni nang ngai anhte na sumsawng sa lam kaning rai na re ta? Ngai gaw ramma mung hte seng na tsun wa sai nga jang, ngai Yawsep a na kasi na, naw kaji nga ahkying aten kaw na ma shi a na maungwi hpe nu hkrai dan ai shana yup ai maungwi hku na ngai law law lam mada wa re. Naw kaji nga ai na, lani mi na nhtoi hta Yawsep daram wa gaw myi n galaw hkra rai timung, nye a marang e masha ni ngai maza mala tai ai marang e, ye kyin ai kaw mabyin gaw ngai n tai na re. Dai pandung hpe, hpa majaw ta nga, Yawsep a na mabyin hpe anhte Chyum laika kaw hti yaw, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 37 kaw na anhte hti hpang mahtau, daw ba 50 hkren hta, shan wa ai ni a na prat labau, ahtik labau hku na anhte hti ga. Yawsep gaw Yaku yan Rahkela a na kasha re. Dai hta e shinggan num ni kaw na lu ai kaga e, Lea kaw na lu ai kashu kasha ni a shanhte shadang sha hkrai 12 rai ma. Yawsep gaw nu nya rai nga i, shi gaw, e, jahtum kaji bik ai Benjamin a na lahta kaw na wa rai nga, nambat 11 rai. Rai gaw, kaga kanu kaw na shangai ai kahpu ni hte shingdaw rai nna, kahpu ni gaw shi n ju ai. Wa Yaku gaw shi hpe grai tsawra ai, shi tsawra dik ai, Rahkela kaw na lu ai kasha ma rai nna shi grai tsawra ai. Zat lasau rai nna, kaw langai rai nna, galu kaba wa san lu ai jang, kawa grai tsawra ai. E, kahpu ni shi n dawng nga. Rai gaw, shi asak 17 ning re ai ten, Chyum laika gaw daw ba 37 ning kaw ninghkang ai, asak 17 ning re ai ten hta e, kahpu ni hte rau sagu re ai mai magam bungli hpe shi hkan galaw na, rai timung, kahpu ni shi hpe shagoi lam ni hpe shi law law tut ai. Wora wa mung zen ai wa rai nga gaw, yupmang hkai yang mung, e, hkawling ni law law wa, hkawling mi, ndai mahtan ta 12 nga kaw na, kamai 11 hte wa ngai mahtan ta nye hkawling ni hte e, ye, nwi ye, ina bau nga ma ai law, nga zawn ni shi tsun ai. Shata shagan 12 nga kaw na, shata shagan 11 hte wa ngai hpe jawm na naw kau nga ma ai, nga na ting ga zawn ni mau na, hku ni u. Ya, shi asak 17, 18 ning re ai ten hta, Daw, Egutu mung de du cha kau hkrum ai i? Sat kau ga ba nga rai nga ai, kahpu Roman gaw, e, hpa mi rai rai, anhte kanau she rai wa sat kau hkra gaw n di ga. Egutu hpaga la ni dai gaw shi hpe dut bang kau dat. Dut bang kau dat ai ahkying aten hta e shi prat gaw, Egutu mayam hku na me e, Hebre shadang sha Egutu mungga gaw shi mayam. Potiphar gaw hkawhkam wa na 15 ni a na jau bu re, gaw yan daw ta mung rai nga, dai nta wa shi mayam hku na sa. Tim matsan chyinren ai prat hpe dai kaw na sa, shi hkrum sha hpa ma i. Ya ndai ga hpe hpa kaw na tsun a ta nga yang, dai ni nang ngai anhte America mungdan du wa ai nta, ya second generation ni yawng kaji kaw na English laika lu sharin nga. First generation hku na du wa ai nta, aga nte htunghking hpe mung shi tsawp n chye shi rai nga, kadi n shi shwe htum na gaw, Egutu mungdan gaw, anhte zawn zawn de, kadai tsam galaw ai mayam ni law law na hta e, kaga ga chye chyalu mayam ni n kam galaw kaga, dai bungli kasa hpe chye chyalu ni n kam galaw hpe shi galaw jang ma ai. Ding re ai prat kaw na 2 mi na nhtoi hta e, hkawhkam lawu hkrut tai wa hku mabyin kaba hpe, anhte sharin la lu. Shi nga lawng nga na ai mungdan a na tsinyam tsindam hkrum hpa hku wa sanit ni, dai ni na kau mai ma ni hku wa hku hpe n chye na na sa, hku wa hku wa e manu maka rai na, lusha n nga ma ai mabyin hpe hku wa nga. Dai hku wa mabyin masa sanit ning kaw na shi hkye la nna, Hparao hkawhkam a man hta man pa, dai hta grau na shi kamsham ai Karai Kasang a hpe e, hpung shingkang shadan shadawng ai wa shi dan. Dai ni nang ngai anhte America mungdan kaw nga nga ahkying aten hta, ning re mabyin masa, ning re mungdan kata gaw, anhte wa le, pa hkai kye i ngu na, myit kaji hpa n re ngu hpe dai ni na, lam masum hku na, kanau kasha ni hpe gun jaw ai, anhte yawng mung gun la na matu, a matu lu re ai. Nambat langai gaw, myit ni e singku mungdan kaw na, ga shadawn gaw, masha kaja tai na matu rai nga hkyak ai hpa. Nambat langai myit masin kaja na rai hkyak ai re ai. Masha kaja tai na matu myit masin shawng kaja ai. Myit masin kaja wa ai hta akyang kaja wa. Akyang kaja masha gaw kaja ai bungli hpe hkrang shapraw mayu wa ai rai masha ni. Kalang rai tsun yu. Kaja masha langai mi tai na matu gaw, nambat langai myit masin kaja. Myit masin kaja jang, kaja ai akyang tinang hta rawng wa. Kaja ai akyang tinang hta rawng wa jang, kaja ai bungli hpe hkrang shapraw mayu ai myit masin, anhte hta e nga wa re ai. Dai lam hpe Yawsep a na mawng mi hta hkan na chyi mi shinggaw la mu ai. Mi tsun ai hte maren, Potiphar nta nnan du ai ten hta shi gaw Hebre mayam, Hebre mayam gaw ga hpe dik dik la ai. Matut jaw ai ga rai nga ai, kalang la anhte nang ga nga jang, dai Asian ni law nga na anhte hpe tsun matut ai hpa, myit kaji ga tu yaw. Yawsep matsan a prat hta mung dai gadut sha lai wa ai. Potiphar nta wa nga na maren gaw, gade e shakut jang ai hku n chye. Tawng marang mi na wa aten hta, n naw htum gaw mali manga ni gaw rai sa shi. Ya gaw shi gaw Egutu ga mung chye mat sai, bungli kasa lam mung chye mat jang, gade daram hkra nga, daw ba 38 de du wa ahkying aten hta e, Potiphar na madu jan gaw, Yawsep hpe masen mayu wa daram hkra shi prat hpunau bawng na. Potiphar mung shi hpe gade daram hkra kam a ta nga yang, shi sha shat ban hta lai na, pyi n chye na, shi ta hpa nga wa n chye hkra nga yang gaw, Yawsep hpe nga n nga hta yawng kam na, kamram ai myit rawng ai masha rai. Ya ai myit masin de sa na langai mi sang lam dan yu ga, Potiphar na madu jan shi masen wa dat na, Yawsep hpe yup ga ngu na saw ai, na chyum ai ga, yup ga ngu na na, ngai hte yup ga ngu nna Potiphar na madu jan saw. Kalang tsun n lu, hkawng lang tsun n lu, masum lang tsun n lu. Nambat langai lang kaw na, Yawsep tsun ai ga, kaning nga ta nga yang, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 39 kaji 8 kaw na 9, Yawsep chyawm gaw n hkraw ai hte, shi a madu a madu jan hpe, yu u, nye a madu gaw shi lu malu nye a lata hta ap da sai, rai nna, ndai nta e hpa nga ai mung shi n chye wu ai, ndai nta e ngai hta grau kaba ai kadai mung n nga ai, nang hta kaga hpa mung ngai hpe hkum ai n rai. Nang gaw shi a madu jan she rai nngai. Dai rai nna, dai n hkru ai amu kaba hpe Karai Kasang a man e ngai kaning rai shut hpyit lu na rai ta? Ta. Chyum laika hta e Karai Kasang gaw Yawsep hte rau nga ai majaw nga na ga, ting ngai nang a zawn hpyi yu yang, dai ni nang ngai anhte hte rau mung Karai Kasang gaw nga na matu nan Emanuela ngu ai mying hte ndai sumsing tingnyang tawn da na dinghta de yu na anhte nga ai. Rai timung, law law la, anhte a na myit masin kata hta e, oh, gara kaw mi du mat timung, Karai Kasang ngai hte rau rai nga ngu hpe anhte gade lam myit a ta? Kaba la ai hpung lau sa ndai gaw madu ga yak ai mabyin re lu. Shi hpe hkungau gaw tsawm na re, Potiphar madu jan wa yang gaw, arawng aya, myit n san dang ai rai yang, ya ndai gaw e Potiphar hpe atsawm sha mana mai shatai ga lu. Dai ni anhte Wunpawng ya na mabyin hta ndai zawn re mabyin mung law law nga ai wa, nye myi jaw mung mu ga yu sai i? Gumhpraw lu, arawng aya lu re ni, madu jan hpe atsawm gaw, hkyikhen galaw re na, yu maya rai kai re ni hte e hkaw mat ai, langai mu ga myit ni gaw. Ya ning rai mabyin masa lam hta, ramma Yawsep, shi kaning nga, n chye kaba ai yubak hpe e ta, nye a Karai Kasang a man e ngai kaning rai tawt lai lu na rai ta? Potiphar gaw shi madu maya madu masha hpe shi atsawm sha n di n da mai galaw ai. Rai timung, shi ga gaw, Yuda hpyit daw, Potiphar hpe mi lu masu timung, ngai Karai Kasang hpe mai masu ai, n mai masu ai, shi chye. Tsawra kanau kasha ni, dai ni minang chyawm hta anhte ningbaw ningla tai na matu, anhte myit n chyan law law hpe anhte shaw na re, nambat langai anhte myit masin hpe hkyen ga. Myit masin magaw ai ngu hpe masha gaw law law n mai magaw ai re lu, nang a n mai magaw ai. Kaning hkyen hkyen rai jang, asan brang rai na, pawn shanan hte nan gun ai zawn zawn rai na, nan le. Dai majaw nambat langai gaw, mying Lee Kuan Yew tsun ai, anhte Singapore mung na hpa n nga, masha sha nga ai re majaw, nga ai masha ni gaw kaja na grai hkyak ai. Kaja na matu nang e anhte myit masin kaja, myit masin kaja na matu, Karai Kasang ngu ai san seng chyoi pra ai. Dai Karai Kasang hta anhte myit n rai ra. Gara kanang galaw ga mi du du Karai Kasang ngai hkye rau rai nga ngu nna, Karai Kasang myit n ra ai lam hpe anhte sumwang sa lam hta n mai myit shalawm. Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte myit masin hta shaprut wa ai ten hta e myit masin kaja wa, myit kaja jang akyang kaja wa, akyang kaja jang, kaja mi hpe lu galaw wa tsawra ai kanau masha ni. Nambat lahkawng hta e, hpaji chye ra law, Nuwa, hpaji chye ra. Singapore mungdan na mabyin masa hpe yu wa ten hta e, mungdan gaw kahtawng langai sha rai nga. Loi ai kawoi nga na tsun na, Nuwa ni loi ai n rai majaw, dinghku langai hpe ga naw, pring mading rai na matu gaw kap na yak ai re ai. Mungkan hta kaja htum ai dap su ni kaw na galoi mung hkuna npu de kaw nga taw re lu, National University of Singapore, Raffles ngu ai college kaw na hpang wa rai nga ai. Kaja dik ai hpaji mung nu mi hpe mi shaga da tim, kaja dik ai sharin hkam la mi lam ni n nga tam ai rai yang, n mai. Lee Kuan Yew gaw Cambridge kaw na jawng yu wa rai nga i, shi nan kawa lap hta kaw na kaga la rai nga, shi hpe jawng kaja shalun. Shi lu lung wa jawng hpe, masha ni law law bai lu lung na matu, shi bai shakawn hta. Dai ni Singapore mungdan gaw, pring mading rai mi na jahpan sharang byin wa gaw, hpaji chye ai amyu hte gaw hkap n ta. Kaga mungdan kaw na ninghkring ni hpe jashawn la nna, mungdan gaw de lam hta jan. Yawsep a mabyin hta dai mung mu lu law, Nuwa. Lam masum hku na mu lu. Langai hta gaw Potiphar nta nga ai ten hta, mayam ya na yawng a hpe lai kau da nna, Potiphar nta na sutsin kaba tai wa mu gaw, shi hta e dai lam hpe e galaw lu na hpaji n rawng yang, gara hku mai byin na re ta? A Nuwa. Kanau kasha, myit yu ra u ga. Kalala anhte gaw kaji ai bungli langai hpe hpang jang, myit kaji di na ngai ning san ai hta lu galaw law nga na hkum kanyung gaw. Dai hta na ningja rawng wa yang supervisor tai na re. Supervisor madang kaw na bai mi masha hta jan hkra na bai mi lu shamu shamawt dan atsam ningja madun dan lu jang, lani mi na hte nang hpe manager position shaw yu law. Lani mi na nhtoi hta i CEO n tai wa na i, tsawra kanau masha. Yawsep gaw shi ang ai bungli hta e kung kyang ai masha tai na matu, shahpawt de a marang e, Hebre mayam chyalu langai hku na du wa ai, timung, lani mi na hpe asak hkun ning jan wa ai hta, dai nta kaw na sutgan nga ma nga hpe sin up ai, hpren hpran ai wa tai. Dai hpaji hpe shi chye nga. Potiphar na madu jan gunglau ya kata tina gaw, madu wa bai du wa jaw hkrat abru na, dai nang woi wa Hebre mayam nang n nga ai hte, ngai hpe roi na matu hkyen ai, tang yu shi dawng hpau, nye yu pu ntsa gaw law da lu ai. Maya hti da chyi rai nga i, yawng shi htawng hkrat. Htawng hkrat na dai aten hta e, Chyum laika gaw kaning nga ga ta? Htawng gyi wa gaw, shi galaw na bungli hpe myit n galaw hkra, 39 gaw, dai rai nna, htawng agyi wa gaw, sharen da ai bawng ni yawng hpe Yawsep a lata de ap da wu ai rai nna, htawng na galaw ai bungli yawng shi hpajang u ai. Yehowa gaw Yawsep hte rau rai nga ai rai nna, shi galaw ai lam mahkra hta Yehowa shabyin ya wu ai majaw, htawnggi wa gaw shi hte seng ai amu langai mi mung yu ra sai n rai. Htawng tan si i, tai u. Htawng gaw, hkren hkran ai gaw, lu ai n re ai gaw, n kaja masha ni hpe rawng ga shara she re ai gaw. Timung dai gaw, myit masin kaja ai Yawsep shang wa ten hta e, gara kaw mi lu timung, nye prat hpe gaw, mai shagrit kaw gaw, nye hkum ngai she re. Myit kaji taw ni, mage sa kaji ya hpe, tinang na tinang kaji la she re lu jaw, ramma ni, nang dai dum ra. Nang hkrit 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 rai myit yang gaw, ning ning rai shawng kaw hkyit nga jum hkaw ga ndai nga re lu. Dai kai sa nga, n mai hkrit ai. Ya nang Yawsep htawng dung wa hkying ai ten hta, htawnggi wa shi galaw ra bungli pyi naw, n galaw ra ga, ap ga nga yang gaw, how to manage with the bad guys here, rai nga, gade gaw dai. Dai gaw hkrit ai. Shi prat hta e gade daram hka ja ga kun je, yubak hkai lu ai atsam marai shi gaw. Ndai mabyin rai jang gaw, kara hku byin wa chye ai. Dai majaw, ngai gaw hpaji hpara hte seng na gaw, Karai Kasang hpe tsawra kam shakrit hkungga ni gaw, chyum laika gaw hpaji byin ya npawt rai. Hpaji chye ai masha gaw, hpau, kara hku i gaw hpe ladat hpe chye wa. Dai hte hkyak ai gaw, hpaji nga jang gaw, anhte gaw PhD gade hkap ai hpe tsun ai n re ai law. Tinang na galaw nga hta e skillful byin ai. Dai majaw ngai chye na hpaji ngu gaw, you know how to do it, ladat hpe chye. Ladat hpe chye jang, masing gram chye wa. Masing tinang hta nga jang, dai masing hpe shadip shatup na. Execute your vision, nga rai nga i English gaw. Vision gade kaja hte, if you don't know how to execute it, gara hku shangut shakre na gaw hpe, dai gaw hpaji gaw ngai chye gaw, ngai chye na lu gaw hpaji gaw, nambat langai gaw, nang myit lawm ai lam, gara hku galaw na ngu hpe chye. Gara hku galaw na ngu hpe chye jang, masing chye gram wa. Masing gram na hpe hpaji chye wa gaw, gara hku jahkum shatup shangut shakre na ngu hpe chye. Ya dai Yawsep dai. Pawni hpa nta nga ai hta shi gara hku mayam langai hku na, rawt jat galu kaba awng dang hkra galaw na ngu ladat hpe shi chye. He was on the top, but he fell to the ground. Very deep valley. Ni a hpe sha gaw du ma, dai ni shi hpe rawt nna du shi shakut. Rai gaw, muk kabaw wa hte tsabyi jau yan rai hpawng kaw wa hkrung hkat sai, manang tai sa ma. Htaw muk kabaw hkawhkam hpawng kaw galaw wa yan hte shi sa kawa ai na chyum laika wa, a taw na. Shi tan si rai ma, e htawng masha ni hkam ja, hpa taw shi hte hkan yu ma taw, bai ra hku rai ma. Lahpawt ni rawt wa hkai, dai yan myi man hpe yu hkai ra hku byin. Hprai yupmang hkai. Yupmang hkai gaw, muk kabaw wa yu lu na sa ai majaw, i dai taw n tsun sa. Muk kabaw, muk a tsabyi jau wa hpe shi tsun ai. Shi tsun nga gaw, i shi tsabyi hpun kaw na tsabyi si shup na hkawhkam wa na gawm kaw bang na jau ai. Tsabyi hpun masum a lam hpe tsun. Nang e masum ya rai jang, mi na raw e, ayawng aya bai lu na ra yu. Tsabyi jau wa na, muk kabaw wa na, hkawng mi bai jang gaw, ban masum tsa gaw dagup da nga gaw, i shi baw gaw gup da. Hkawhkam wa na matu ngu na kabaw da muk ni hpe wa hpe, u ni sa chye sha kau ai. E, la nang ngai nang na gawm sa na htup galaw. Masum ya ai jang nang, na hkum hte, dup hte, laga ga rai mat na ra ai. Kaja wa shi tsun ai hte maren, shanhte hpe tsun dat ai ga ngai gaw, tsabyi jau wa hpe, nang mi na raw rai rawng ya bai lu jang, ngai hpe dum ya rit yaw. Ngai hpe hkye la rit nna, ngai hpe dum rit yaw. Tsabyi jau wa, mi na ya dum lu jang, hkawng ning malap gaw, galoi hpe dum wa ta nga, lani mi na hkye la, Hparaw hkawhkam, gade lu htai yupmang me, rawt mu jang gaw, shi dum wa, ni ning na ai hpang na chyum ai gaw, ni ning gaw ga, anhte gaw mi ga hpe tam da lu, chyum ai. Madu hkawhkam e moi ngai htawng lawng ai nta, Yawsep gaw langai nga law, dai wa. Lau shapraw yu ngai myit ru, a ya dai yupmang dai hpe lap ai nga. Rai gaw, Yawsep yupmang byan na ai, Madu hkawhkam e na yupmang hku she nga yang gaw, anhte Egutu mung hta 7 ning manu maka ja gat ai nsi nai si hte shu la dan na, hkaw n ya, hkaw n hta lu sha 7 ning nga na ra ai. De hpang na 7 ning chyawm ai gaw, hpa hkai n mai mung n tai rai nna, mungdan ting lusha kyet ai hku wa 7 ning lu na ra ai. Dai re ai majaw, ya nang chyum laika gaw tsun ai. Yu u, Egutu, Chyum laika tsun ai gaw, na mungkan hta kamram ai, ndai bungli hpe hparen hparan lu na masha hpe nang shatsam la yang, manu ai, hpaji jaw. Hpaji gaw jaw na dai hte ning nga ta lang ai, Egutu hkawhkam Hparaw gaw, yu u, Egutu mung ning hta ngai mam law law lu ai 7 ning du na ra ai rai nna, nang hta, dai ten hta hparen hparan gaw, nang hta grau ai kaga ngai n mu li ai. Dai majaw, ndai bungli hpe nang lit la u. 17 ning aten, mayam shanyawp langai hku na Egutu Potiphar nta hta, asak 30 ning wa du ten hta ndai ya du. Chyum laika hta daw 41 hta ning a, shi a asak hkawhkam mung hkrup tai wa ten hta asak 30 ning rai lu ai. Nang shi shakut ai shaning gaw, 12 ning hte 13 ning rup yin gaw shi shakut. Hpaji lu, hpaji lu, kanau kasha ni ya tsun yu, hpaji le. Ya ndai mungdan du ni na hpaji makam shakut. Timohti na jawng laika hpe tsun ga ai hta n re ai. Jawng laika hpe myit lawm ai ga, tinang myit lawm ai lam hta, tinang kung kyang hkra, skillful byin hkra, hpa hpe anhte galaw na re ta? Rai gaw, htawng kaw tan si ya du lu na matu, 23 ning gaw shakut kau ai gaw, plus, tsabyi jau wa hte muk kabaw wa yan na yup mang hkai wa naw, ni ning nga ai hpang gaw, 20 htawng na prat gaw hkri rai, 5 ning, 25 ning. Kalang gaw, anhte 5 ya shakut sha ra hpe gaw, anhte myit n lu, kaning di na? Shana 5 hte sha anhte skillful n dang byin ai, kalang sha. Tsi jau ya tai na ni, ndai mungdan gaw 10 ning nga gaw, i ya gaw, tsi jau, i lawm ai ning nga. Taw nyip sha computer science nga, arai dai hpe san yawng gaw, manu maka baw mi naw chyen chyi na ram hpe byak ai. Aba shagu du, 4, 5 ning nang lama mi rai wa na ra ai. Tsawra kanau kasha ni, hpaji chye ai ngu gaw, gara hku law na ngu ladat hpe chye wa lu yaw. Ladat chye jang, nang prat na masing hpe atsawm mai ga na. Prat na masing mai ga wa ahkying aten hta gaw, nu e, shani shagu na galaw taw nga bungli ngu gaw, manu ka tsang ai lu, pyaw lu. Masing ngu ai hta gaw, short term masing, long term masing, i. I aten madun hta ngai ndai hpe accomplish lu law ngu sai. Ya du na ra 5 ning hta ngai ma baw rai, dai hte hpaji ngu gaw, tsawra kanau. Na ma kawa masaw. Masha kaja tai na matu hta e, atsam ningja hpring ra ai. Ni tsun ai, myit masin mung zem sai, hpaji mung greng sai, nga aten hta e, nang hta ningja hpring ra ai. Rai timung, lagawn taw ni gaw hkai n ngut ai law, kanau ni. Nkau mi grai chye ni grai nga gaw. Rai timung, grai galaw yu saga ai nga, dai gaw, nanhte de i, nanhte de i nga. Ap ai masha grai nga law. Myen hku lit la ai, ya dai ni anhte na Wunpawng mi byin sa, Jinghpaw hku lit la na lu jaw, Myen hku lit ma jang, rawt sai lu, bungli gaw. Myen hku n mai lit la lu jaw, Jinghpaw hku lit la na, dai lit la lu na matu, dai jaw, atsam ningja hpring ai, hpaji hkum wa na atsam ningja hpring ai, atsam dat na galaw wa ai, dai atsam dat na bungli hpe lit la chye wa. Atsam ningja rau gaw, lit la chye. Lit la chye wa gaw, bungli hpe e shangut chye wa, tsawra kanau sha. Ningpawt Ninghpang laika daw 41 hpe hti rai ten hta, hkawhkam gaw kaning nga ta? Dai lam gaw Hpara u a man e mung, shi a agyi salang ni a man e mung, mai kaja nga mu ai, mi tsun ai hte hpe, na a mungdan e nga ai, hpaji ninghkring hte ndai bungli hpe lu hpren hpra na ni hpe nang ap nna, ndai bungli hpe galaw ging ai, ngu na tsun dat ai hte, hkawhkam gaw, dai lam gaw Hpara u a man e mung, shi a agyi salang ni a man e mung, mai kaja nga lu, dai rai nna, Hpara u gaw Karai Kasang a Wenyi rawng ai, ndai wa zawn ai masha gaw anhte kanang na tam na, ndai zawn ai masha hpe kanang na tam na ga ta, nga nna, shi a mungyi salang ni hpe tsun wu ai. Bai Hpara u gaw Yawsep hpe, Karai Kasang hpe, Karai Kasang gaw nang hpe ndai amu yawng mayawng madun dan nit dai majaw, nang zawn myit su ai hte, nambat langai na myit masin ai jang, myit su ai ngu ai, na ma wenyi tana shaga hkrum myit su ai. Nang zawn myit su ai, hpaji rawng ai, nambat lahkawng hpaji rawng ai. Hpaji rawng ai masha n nga ai, nang gaw nye a nta hte hkaw up tai lu na rai nga ai, na a ga hte maren nye a mung masha ni mahkra hpe up hkang shangun na li ai, tingnyang hte sha ngai nang hta grau na nngai, ngu. Tingnyang ngu gaw shi hkawhkam woi shara hta grau nna, nga ai masha ni yawng hkra gaw, na myit hku gaw, na hku gaw rai nga. Bai Hpara gaw, yu u, Egutu mung ting, a ntsa e ngai nang hpe dang da sade ai, nga nna Yawsep hpe tsun let, shi a lata na lazik lap chyawp shaw nna, Yawsep a lata hta chyawp ya wu ai. Reng ai hpun palawng mung shi hpe jahpun wu ai, shi du hta ja kachyi gali ya nna, shi a hpang na leng hta shajawn wu ai. Shi a shawng e mung lahput hput di nga mu, nga nna jahtau ma ai. Shing di Egutu mung ting a ntsa e shi hpe dang tawn wu ai. Yawsep gaw Egutu hkawhkam Hpara-u kaw aya lu ai shaloi, shi a asak gaw 30 ning rai lu ai. Shaloi Yawsep gaw Hpara-u kaw na pru nna Egutu mung ting hta e jawt hkawm nga ai. Lachyum gaw, hkaren hkaran hkawm. Egutu mungdan ting nga taw nga mung daw ni a shi jawt hkawm ai gaw, bungli galaw hkawm ai hpe tsun ai. Sanit ning anhte ten du re ai gaw, gai, nanhte gaw kaning san ai ma, kaning san ai muk yaw, kaning san ai tsan lun hpun ni, mai, gai, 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 project kaba, anhte jahting lu na, kade she aba ba la ma, atsam dat sa n chye ai. Ngai ndai mabyin hpe ngai hkyi re ai ten hta e, oh, KBC USA nga na, rai wa ten hta, n woi, n woi, pyen kau kau ai, bungli hkan e, hpa hkan e, hkan a jawt hkawm ai ten, mungdan ting kahkrang hkawm ai ten hta ngai dum ai. Hpa nsen ngai taw re ai, rai timung, bungli langai shakut shakre na ngu hta e, nang atsam n dat ai hte sha, kana hku hkai hkawt ai. Yawsep e na atsam rawt dat ai ten hta, Chyum laika wa anhte jahtum daw kaba 50, ninggaw ninghpang laika wa anhte hti dat ai ten hta e, shi gara hku rai nna, mang dung ni hpe shachyaw ai, mang ni hpe shi mari jahting tawn da, jahting tawn da ni na nga mu nga yawng nga hpe rai sa si hpring mat sai. Tsun da jang hku wa wa sai woi. Ngat sai gaw, mari sha shangun shawng e, mari sha shangun, mari sha shangun, mari na n lu sai gaw, shanhte a na, hkau hting hkau na lu lu sut ga ni hte na bai galai jaw ya. Ma ni na mung sha ni sanda mya na bai rawt hkyen ma wa jang, ndai ni yawng hkra anhte Egutu ngu ai mungdan na na sutgan e, ndai sutgan gaw, nanhte a sutgan she re gaw, nu wa ni. Yak dik ai hku wa prat kaw na shi shalawt ai sha ga mungdan ting na masha ni hpe, anhte ngu ai myit gasat hpe woi gaw gap ai. Yawsep, asak 30 la, nu wa ni, grau sha ni. Dai yang dai ni nang ngai anhte amyu hte mungdan hpe gaw gaw gap ra nga ngu ahkying aten hta e. Kade chye na lagawn gaw ni n mai lu. Kau e hpe mataw ye, taw re soi aya ga, alawng e tat e ya ya ga, re ai ngai. Dai ni nang ngai anhte na prat hkrung lam hta ndai re law, grau kasha ni, anhte shakut ga. Dai rai majaw ya, dai ni Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu na tsun wa ahkying aten hta, Hkristu a marang e, dinghta mungkan ntsa hta anhte san seng chyoi pra ai hkungga hte tsup ai, ningja rawng ai masha wa de ai. Nang a kaba lahkawng hku na anhte mungdan hpe gaw gap ai lam n ta, ndai dinghta mungkan ga gaw anhte kaja masha tai na matu Hkristu anhte hpe kaja masha shatai tawn ai. Dai hpe myit dum rai nna, dinghta mungkan ga ntsa na mungdan hpe gaw gap ra zawn, mahka mi hte dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na sumwang sa lam hta, gaw gap ra mungdan n rai gaw, Karai Kasang a mungdan re ai. Dinghta mungkan kaw na gaw, anhte amaw ahkye nga taw yang, Karai Kasang a mungdan na mungchying sha hku na, anhte gara hku rai nna, sakse kaja tai nna, Karai Kasang na mungchying masha na ningja hpe anhte sha jawm na re ai. Dai majaw, dai ni na mungga na ga, baw hta hkan da ai. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu na tsun wa ai, dai ni nang ngai anhte Wunpawng re ai majaw, Wunpawng amyu hte seng ai magam bungli hpe myit tsawm ai, hpaji rawng ai hte atsam ningja hpring ai ramma ni hku na, anhte atsam htat let nna, anhte amyu hte seng ai magam bungli hpe galaw, mungdan hpe ring htingdan ga ai mungdan langai mi myit tai na, tara maigan ni a na yu la hpa kasi tai na matu. Ngai myit dat yaw gaw, Singapore mungdan zawn re gaw, within 50 years rai nga ai. Mai byin ai, anhte Wunpawng mungdan, n hkra mung law law lu ai, sut mung she ing ai nga na, sara mi wang mi wang hkawn hkum de, law ka sha sa hkawn hkoi sa wa. Masha kaja lat ai hte anhte na Wunpawng yin ra gaw, shaning manga shaning n ra ai, kanau sha. Dai hta kaw na, nang ngai anhte lani mi sa taw ai mungdan gaw, sumsing mung gaw ja dep ai lam hte na, kabyin hkrit hkam ai mungdan re ai. Dai mungdan hpe dinghta mungkan ga na masha ni law law shang sha lu na, sumsing mungdan gaw ten zinhka wa ai, gaw gap ai magam bungli hta mung, nang ngai anhte Hkristu kaja shangun da sai masha kaja ni hku na, myit masin kaja hpaji rawng, atsam ningja rawng ai hte na, anhte gaw gap ai rai yang gaw, dai ni mi na nhtoi hta e Madu Yesu hte bai hkrum ai sha, a ra rai sa, kaja hte kangka ai nye a mayam e, wa rit nga na, shi a na sha ku hta shalawm nga ai hkrum rai nna, Karai Kasang a mungdan na lam hpe, ndai mungdan mi nga taw nga ai, shadan shadawng, naw ra galaw nga ai hte, numsha ni a aprat maka hpe gaw gap ai lam ni, mungdan hpe shachying ai lam ni hta e, myit masin ningja hpe sharawt, hpaji ningja hpe sharawt, anhte a na atsam ningja lam ni hpe sharawt ai na, anhte matut nna, nawku mahkaw shawt ai hte na, shang lawm let na, ap nawng daw jau sa wa ga, ngu na ga saw let, ndai ning ya mungdan hpe hpung di sai, pyaw pyaw wa ga.